Тӑваттӑмӗш ҫул Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвӗн программи пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ял ҫыннисем тӑван тӑрӑха хӑтлатма республика бюджетӗнчен укҫа ыйтма пултараҫҫӗ. Ҫак пулӑшупа усӑ курса ҫул, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗсене юсаҫҫӗ, кану вырӑнӗсене, масарсене йӗркене кӗртеҫҫӗ, ача-пӑча вылямалли лаптӑксем тӑваҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе ҫынсем кӑмӑллӑ-и? Ҫакна пӗлес тесе эпир республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитрӗмӗр. Кӑҫал Вӑрнар районӗнчи Санарпуҫ ял тӑрӑхӗнче халӑх пуҫарӑвӗн программипе харӑсах тӑватӑ проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗпе ҫул сарнӑ. Тӑваттӑмӗш проект ял варринче вырнаҫнӑ пӗвене йӗркене кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Мӗнпур ӗҫӗн хакӗ 277 пин тенкӗ. 55 пин тенкӗне Ҫӗньял хапӑссем хӑйсемех пуҫтарнӑ, ыттине республика хыснинчен уйӑрса панӑ. Ял халӑхӗ каланӑ тӑрӑх, пӗве темиҫе ҫул каяллах юшкӑнпа тулса типсе ларнӑ. Йӗри-тавра чылай йывӑҫ-тӗм ҫитӗннӗ. Пӗлтерӗшлӗ вырӑна ҫӗньялсем тахҫанах тасатса хӑтлӑх кӗртме йышӑннӑ. Пӗрре пухӑнса калаҫрӑмӑр та и ҫакна пурнӑҫлантарма шутларӑмӑр. Конкурса пӗтӗм пакет документов хатӗрлесе конкурса патӑмӑр. Ҫӗр кӑларасси, йӑш кӑларасси 3000 яхӑн кубометр тухнӑ. Пӗве тарӑнӑшӗ 5 метр яхӑн тасатнӑ. Шывӗ ӗнтӗ тасатнӑ хыҫҫӑн тӳрех тулса ларчӗ. Ну, ҫынсене килӗшет. Пархатарлӑ ӗҫе ял халӑхӗ те хастар хутшӑннӑ. Кунта ҫуралса ӳснӗ усламҫӑсем укҫа-тенкӗпе, техникӑпа пулӑшнӑ. Халӗ ҫӗнӗ пӗве яла илем кӳрет, пушар хӑрушсӑрлӑхне те тивӗҫтерет. Пӗвере хур-кӑвакалсене те усрама пулать, кайӑк чӗрчунсене. Ачисем те шыва кӗреҫҫӗ, уже кӗрсе те пӑхрӗҫ. Пире, хӗрарӑмсене, тумтирсем, кӗпе-йӗмсем ҫума та лайӑх. Пушартан та лайӑх кирлӗ япала. Шывран хакли нимӗн те ҫук. Лайӑх, кӑмӑллӑ, савӑнӑҫлӑ эпир ҫак пӗвене туса лартнӑшӑн. Тата ҫавӑн пек пӗвесем мӗн тумалла пултӑрччӗ, аслӑ пӗвесем типсех пыраҫҫӗ. Ялта сахал пӗвесем. Ҫитес вӑхӑтра тасатса кӑларнӑ юшкӑна тирпейлемелле, йӗри-тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Шыва кӗме, кӗпе-йӗм чӳхеме, иртсе ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе ҫитес ҫул кунта кӗпер тума палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех пӗве ҫумӗнче кану вырӑнӗ йӗркелесшӗн. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе республикӑри ытти районта та анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Сӑмахран, Шупашкар районӗнчи Кӑрмӑш ялӗ унта кашни ҫулах хутшӑнать. Тӑватӑ ҫул хушшинче сакӑр проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫулсене, шкул ҫуртне юсанӑ, тротуарсем сарнӑ, палӑк ҫӗнетнӗ. Кӑҫал вара ҫамрӑксен урамне хӑтлӑлатнӑ. Ача-пӑча вылямалли лапам йӗркеленӗ унта. Ҫынсем каланӑ тӑрӑх, малтан ҫак вырӑнта ҫум курӑк кӑна кашласа ларнӑ. Халӗ ку ялта пурӑнакансен чи юратнӑ вырӑнӗ пулса тӑнӑ. Эпир хула ҫывӑхӗнче пурӑннӑ май пирӗн патра ҫакӑнта, пирӗн тӑрӑхра, ҫамрӑксем питӗ йышлӑ пурӑнаҫҫӗ. Ҫавна май ачасене валли ҫакӑн пек ҫакӑнта площадка, ҫак лапама туса пама май килни вӑл питӗ вырӑнлӑ, питӗ меллӗ япала пулчӗ пирӗншӗн, ялта пурӑнакансемшӗн. Республикӑра ҫакӑн пек ятарлӑ программӑпа ялта пурӑнакан ҫынсен кану условийӗсене лайӑхлатма майсем туса пани пирӗншӗн вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Асӑннӑ программа пулӑшнипе Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫӗнче пурӑнакансен ӗмӗчӗ те пурнӑҫланнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑка аллӑмӗш ҫулсенчех тунӑ. Ял ҫыннисем ӑна хӑйсен вӑйӗпе кашни ҫулах юсаса тӑнӑ. Анчах самай юхӑннӑскере тӗпрен ҫӗнетме май килмен. Кашни ҫулах косметический ремонт туса пынӑ, штукатурить тунӑ, сӑрланӑ, тасатнӑ, тирпейленӗ. Ну, ҫавах та вӑл штукатурка туни шыв кайсан те ишӗлетчӗ. Кашни ҫул тӗпренет, ванать уже миҫе ҫул. Ҫавӑнпа та ҫакна шута илсе Иван Альшидикин, паллах, Пермаскинче пурӑнакан ҫын, вӑл ӗнтӗ проектсем тутарчӗ хӑй шучӗпе и ҫакна полностью ҫӗнӗрен реконструкци туса тирпей-илем кӳртсе ҫакна хода ячӗҫ. Халӑх пуҫарӑвӗн программине пирвайхи ҫул кашни ял тӑрӑхӗ пӗр проектпа конкурса хутшӑнма пултарнӑ. Кайран йӗркене улӑштарнӑ. Халӗ харӑсах темиҫе проект тӑратма ирӗк пур. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ вунӑ миллионран иртмелле мар. Программа ӗҫлесе кайсан 103 проект пӗрле халӑхпа пӗрле тунӑччӗ эпир. Пурӗ укҫа пирки калас пулсан 83 миллион тенкӗлӗх. Ҫак тӑватӑ ҫул хушшинче халь пурӗ пӗрле тунӑ 1803 проект, 1719 ялта 20 ҫулта кӑна уйӑрса панӑ укҫа вӑл 653 миллион тенкӗне яхӑн. Ҫак 653 миллион тенкӗрен те 20 ҫултирен 13 проценчӗ вӑл как раз халӑх пуҫтарнӑ укҫа или предприятисем, фермерсем панӑ укҫа. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, халӑх пуҫарӑвӗн программи ҫитес ҫул та вӑйра пулӗ. Бюджетра ҫакна валли укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ялта мӗн кирлине халӑхпа пӗрле татса парса проектне халех хатӗрлеме сӗнеҫҫӗ яваплӑ ведомствӑра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин, Екатерина Данилова.